kobole mon jai apni la side te moi la viewers ke na. Apni la mon te ki olai ase viewers ke. Eni moi jun kotha kura la toh hoile bi tai ke ekbar kotha koi dim na. Viewers khan ke apni la bhabna ki kobole ase koi dim na. Aru kobole mon toh bishi ase hoile bi moi yate kokai note kiba kotha choli ase etu karne. Kokai khan nohole thakile bi nokobo na, ena toh nai toh na hoile bi, ei. Nohoi, nohoi, main toh mati mane important la kotha kura ase na etu bhai. Bichi te kotha kurile, ko kurile kinika? Nai, nai. Koi dibo toh. Na. Viewers ke subscribe kuri dibi, nohole toh bhal para thakibi, enika kiba ekta hoile bi koi dibi na koa. Oh, acha, acha. Ei, koi dibo toh. Ha, koi. Apni nam itya kobo toh na? Hoi, hoi, hoi. Apna nam full name koi dile hoi jabo la? Hoi, Pukong Family Vlog ase YouTube toh. To, ni koi dibo. Tai laga channel te bi. Acha, acha. Tai. Hello viewers, aji bi ekta khobor loina ahi ase. Aji toh hoile toh moi la sathi ekta ke prank kuribo moi. Tai ke thik pra phui khilai sabo de. To tai la reaction khan sabo, phui ase na nai, nohole toh mon dangor ase na nai koina na. Phone kuri ase de, etia sai thakibi. Hello. Oh, kote ase? Moi opor te ase. Oh, etia free ase apni? Iman free toh nohoi, ki hoise na? Ekdam kam ekta thakise, etu karne phone kura. Apni? Nohoi de, kun koi ase? Moi apni nishina bhabi ase toh. Nai, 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 etu na. Apni la etu saman ekta order ahi na ase. Moi la saman? Hoi, hoi, hoi. Ki nam ki ase? Sangtok enika ase. Eko order kura nai toh. Etu fridge ekta ahi na ase. Ha? Fridge ekta ahi na ase. Ki ahi ase koa? Fridge, fridge. Eko order kura nai moi. Etu na? Na, ghor te ani dibo na, kina kuribole ase, etu ekbar koi dibo na. Time nai, time nai oh. Time nai oh. Time toh nai, nai, duty ja nai koa. Na, kina free ase? Nai, nai, apni kobo mon ja toh lobole ase na nai, etu huti ase moi. Etu ni koa ase toh, free. Office te ja nai koa. Kita mare na kura bi bhal ase. Delivery la. Delivery la ase koa. Etu saman hosa bi loi lobi, ahi na. Ami na, awaz te inni ekbar jani ayo. Ki la awaz koi ase? Ki la awaz koi ase na? Etu na? Moi la subscriber khan ke bi ekta kiba ekta kotha toh koi dibi na. Kote phone te? Hoi, apni ki kobo mon jai koi dibi na. Oh, yate ba koile hoi jabo? Oh, aram se, ki kobo mon jai koi dibi na. Ai, bhal ase toh, ena hole toh. Koi dibi na, ki kobole mon jai apni la side te, moi la viewers ke na. Apni la mon te ki olai ase viewers ke. Eni moi jun kotha kura la toh hoile bi tai ke ekbar kotha koi dibi na. Viewers khan ke apni la bhabna ki kobole ase koi dibi na. Aru kobole mon toh bishi ase hoile bi moi yate kokai note kiba kotha choli ase etu karne. Kokai khan nohole thakile bi nokobo na, ena toh nai toh na hoile bi, ei. Nohoi, nohoi, main toh mati mane important la kotha kura ase na etu bhai. Bichi te kotha kurile, ko kurile kinika? Nai, nai. Koi dibo toh. Na. Viewers ke subscribe kuri dibi, nohole toh bhal para thakibi, enika kiba ekta hoile bi koi dibi na koa. Oh, acha, acha. Ei, koi dibo toh. Ha, koi. Apni nam itya kobo toh na? Hoi, hoi, hoi. Apna nam full name koi dile hoi jabo la? Hoi, Pukong Family Vlog ase YouTube toh. To, ni koi dibo. Tai laga channel te bi. Acha, acha. Tai. Rukibi, moi uncle to kotha kore. Cho, viewers, eku nai, to tai bi uncle khan logote kotha kuri ase koise, to next time te koi dibo, eku nai, tai ke loi na ahibo rail te na. Aji to phone pai kotha kuri na tai ke enika Hey, viewers khan, bia nabhabi, aji to olop important kotha kuri ase, etu pra PG te bhal pra koi dibo de. Sob aibo. Thik ase, oh. Next time bhal pra kotha koi. Acha, acha, thik ase. Khan ke bi subscribe kuri thakibi, follow kuri thakibi. Acha, acha, acha. Thik ase, thank you. Bhal pra thakibi, aro chalo. Ekbar log pai na video banabo moikhan bi. Chalo, chalo, chalo. Thik ase. Oh. Jo viewers, etu tu video tu apni khan last tak sai thakibi, sai dibi. Aro eni moi la sati ke prank kuri kena kura tu tai moi la awaz pa jani jaise na. To video tu eni upload kuribo, apni khan bhal lagise le to comments, like, share bi kuri dibi koina etu bi kuri di ase. Apni khan ke khushi kuri dibo koina ahala ase de, entertainment na. Eni alag biya phane nalobi de, etu bi kuri di ase.